Hermana, araka'ete la chembopytu'umíta. Invierno-pe chemomba'apo 25 hora por día ha aimo'ã pytu'úta verano-pe ha eju jey ejahu ytakúpe, nde tarováma nde. Eike voi eñeinterna pe baño-pe. Ofaltántema egueru suero. Onde je autopercibi kure mba'e la ejeipiro hag̃ua la ytakúpe. Umi che cable ngo hakupa, hykupa chehegui, che ojapopa corto, omboguejy llave cada rato. Ha nde ni upeichavérõ nemboguéi pe ytaku. Ha upéi ou nde heta la consumo ha emboja gua'u ándere hína. Ekuaru hag̃ua jepe che reja abierto ha amba'apo peve ha nde atuecha meme upe aja hína. Ha aníkena oike pene hermano, ojapo la yvyrorei ha che reja abierto oimo'ã hag̃ua lo mitã ojahu hína. Máva piko ndoikuaái chupe, iporaguepa. Ha upéi okái che resistencia ha peje gua'u ndoikoiete ko marca. Akorre porãta pende rehe hína peaprende hag̃ua. Celestina pe depila hag̃ua jepe ipuru la ytaku. Qué bárbaro. Che heko opyta pe tortolita ra'ýicha. Hague pokã pokã. Pejahumína ýrõ osãme ha pechembopytu'u por lo menos ko verano-pe. Peẽ inútil.